שלום עליכם. איך האלט דאס בוך פונעם אידישן שרייבער אלכסנדר ליזען, נחומ'קע אתרוג, וואס היינט וועלן מיר רעדן וועגן זיין לעבן און שאפן. דער אמת'ער פאמיליע פון אלכסנדר ליזען איז געווען אלכסנדר ליזענבערג. ער איז געבוירן געווארן דעם צוואנציגסטן יולי 1911 אינעם וואלינער דארף היידאקי. פרי געווארן א יתום האט די מוטער מיט די זיבן קינדער געמוזט אנטלויפן פון פאגראמען און זיך באזעצט נאענט צום שטעטל קופעל, וואס איז שפעטער געווארן דער הויפט קוואל פונעם שרייבער'ס שאפונג. אין זיינע ווערק הייסט עס קאפין. אין 1925 איז אלכסנדר געווארן א מיטגליד און דערנאך אנפירער פון דער אלגעמיינער יוגנטליכער ציוניסטישער ארגאניזאציע השומר הצעיר. די דאזיגע טעטיקייט האט ער פארגעזעצט אין מאסקווע, און דארט האט מען אים ארעסטירט און פארשיקט אויף דריי יאר קיין טשעליאבינסק, אוראל. זיין טערמין האט זיך פארענדיגט, און דעמאלט שיקט מען אים ווייטער קיין סיביר נאך אויף דריי יאר. אקוראט פארן אויסברוך פון דער צווייטער וועלט מלחמה באפרייט מען אים און ער קומט קיין קיעוו וואו עס האט געוואוינט זיין משפחה. גאר אין גיכן פאלט דייטשלאנד אן אויף סאוועטן פארבאנד און ליזענבערג ווערט מאביליזירט אין ארמיי. ער איז געבליבן לעבן און זיך באזעצט אין לוואוו, אמאל לעמבערג. זיין ליטערארישער דעביוט איז געווען אין אוקראיניש אין 1959. אין אוקראיניש האט ער אויך ארויסגעלאזט זעקס פראזע ביכער. און פלוצים ערשט אין יאר 1970 דערשיינט אינעם מאסקווער זשורנאל סאוועטיש היימלאנד זיין דערציילונג א סאלדאט אין פאמפעי אין אידיש. זינט דעמאלט איז ער באקאנט געווארן ווי א אידישער שרייבער. ער שרייבט אסאך, ווי געוואלט אניאגן די פארלוירענע צייט. דערציילונגען, באלאדעס, עסייען, ראמאנען, צווישן זיי נחומ'קע אתרוג, גרינע מצבות, וואס שווייגט איר? שטערן הוידען זיך, ניט קיין לעגענדע, דער לערער פון עספעראנטא און אנדערע. אין 1988 האט ליזען ארגאניזירט אין לוואוו, שוין צו יענער צייט לוויוו, א אידישע קולטור געזעלשאפט. זיינע ווערק זענען איבערגעזעצט געווארן אויף רוסיש און דייטש און אנדערע שפראכן. אין יאר 2000 איז אלכסנדר ליזען געשטארבן.